Nyob zoo na, ok. Kawg lus na sister. Nyob zoo, rov los tham pem dua na. Peb los tham pem kam yuav ua dab tsi phem rau leej twg na, yuav ua phem, vib thi yuav ua phem na, yuav qhia vib thi yuav ua phem li cas rau nej na. Ib, nrhiav kom tau nws daim duab los mam li ua phem rau nws. Thaum kawg thaum xub thaib nrhiav tsis tau nws daim duab lawm no ces na, tham npam ni, nws mas, nws puas yog xuas nws ob tug taub teg no phim ntawv tuaj rau koj? Yog puas yog? Nej puas xav kom nws ob tug taub teg no lwj na? Tsis tau nees daim duab tab sis nws sau ntawv li cas tuaj rau kuv? Yog, yog nws phim tuaj xwb na, ok. Nws khaws yuav khoom ntawm kuv dua os, ib pog no na. Nws khaws yuav khoom ntawm kuv dua lawm na, du xib. Nws phim na. Nws tej zaum nws yeej yog yus xuas foos phim tuaj no ces yuav tsum yog xuas ntiv tes phim tuaj lawm xwb na. Nws yeej yog ib yuav tsum yog muab computer phim tuaj. Yog computer sau ntawv tuaj no ces tej zaum yuav yog lub mouse es phim cov ntaub ntawv tuaj na. Ho yog hais tias nws siv foos xwb na, ces yeej yog nws ob tug taub teg no phim ntawv tuaj lawm xwb na. Ces kam yuav ua phem rau lawv, ib yog tsis tau duab, ob tuab nws cov ntawv tuaj, mam li ua mus seb nws puas yog xuas ntiv tes phim tuaj. Yog ntiv tes phim tuaj, ib vas thiv kom nws cov ntiv tes no txawj lwj, txawj tawg pleb mus, ib vas thiv kom nws cov rau tes no txawj hle mus na. Kuv cov tham npam ni hais มึงอยากลองดีกับกูใช่ไหม มาเลย จัดให้ Kuv tsis phem os, tab sis txhob phem ua ntej rau kuv xwb, kuv tsis nyiam phem os, txoj kev phem na. Kuv qhia kev cai rau nws kom nws thiaj paub hais tias kam pais ua rau lwm tus chim siab, ua lwm tus noj sij hawm, nws zoo li cas, kom nws tho la mas nyob rau saum lub txaj lossis noj tsis tau mov, nws sab tes no tuav tsis tau khoom li rau lub hli ham ib lub xyoo, 12 lub hlis nws mam li txoj sia mam tu na, 12 lub hlis txoj sia mam tu na. Kuv cov tham hais mus, yog txoj kev li no xwb kuv xam nas, yog txoj kev zoo li no xwb na, tab sis kuv tsis xav ua phem rau leej twg xwb. Tab sis kuv yuav tsum tau rho siv los qhia kev cai rau cov neeg uas txoj cai uas nws pheej yuav khoom nws pheej tsis yuav na. Na, nws muab kuv block lawm, nag hmo nws CF khoom ntau li ntau os, tab sis nws muab kuv block lawm na. Kuv cov tham khoom xais mas, ถ้ามันอยากลองกับกู กูจะใส่มันลองดูซิ Nws cov ntawv no yog nws tsis xuas phim, nws tsis xuas tes phim tuaj no ces ib, yog nws xuas computer lub mouse phim tuaj. Ho yog hais tias nws tsis xuas lub mouse, yog nws tsis siv computer, nws siv phone xwb, nws yuav tsum tau nws xuas nws cov ntiv tes no phim tuaj lawm, nws cov lais mws twb muaj nyob ntawm no na. Kuv cov pais has a cas, kuv pais has lawv ob peb hnub li xwb os. Kuv cov pais tham hais mus cov lus tua vaj khon ko hom maj di tham ya ngai. อยากลองกับกูใช่ไหม Nws tus Facebook tus no na, nws order kuv cov khoom ntau li ntau os. Ib pawg ntawm no nws muab kuv block lawm na. Yog koj yog ib tug neeg 100 100%, koj yog ib tug neeg keej tiag tiag 100 tiag tiag na, mas di di, koj tawm los zoo zoo na, koj tawm rau koj niam lub qhov pim zoo zoo los na, ok. Koj yog ib tug neeg tsis dag, koj yog ib tug neeg ncaj ncees tiag tiag, koj coj ncaj, koj yog ib tug neeg tsis yog ua Facebook los lom luas lwm tus, ua Facebook los dag lwm tus no ces koj tawm koj lub ntsej muag zoo zoo los, koj thiaj yog ib tug neeg ncaj ncees no ces kuv swb koj na. Ho yog hais tias koj tsis tawm los es koj npog koj lub ntsej muag dab li ko lawm xwb no ces koj twb siv koj ob tug taub teg no phim koj cov maum ntawv tuaj rau kuv na. Ib vas thiv tom ntej no mus yog koj tsis tawm los teb kuv, kuv pais thov a cas ua kom koj cov rau tes lwj mus na. Koj cov rau tes lwj mus koj noj txhob tau mov, koj thiaj paub hais tias o, cas muaj tes mus phim ntawv rau lawv ua rau kuv cov tes lwj lawm tiag os na. Koj xav sim, xav sim sim tau na. ncaj ncaj tias kuv lawm, kuv yog nyob qhov pos lawv txawj ua dab na. Ok, kuv ni lawm. Leej twg xav ua niam txiv sib nrauj tuaj na, leej twg tsis txaus siab tuaj kuv pab koj ua, them nyiaj tuaj, kuv coj koj mus ua. Leej twg xav sib yuav na, xav sib tau na, ntiav nyiaj tuaj kuv ua na. Ok, ho cov neeg dag na, ok, xav sim tuaj na, kuv sim rau koj, kuv cav nam rau koj lawm na. Tab koj yog neeg loib, neeg 100%, ib tug neeg ncaj ncees tsis xav ua Facebook dag na, kuv mus ua, kuv mus tua koj niam koj txiv lawv npuag nroj lawm los cas? Kuv noog koj thiab seb. Share na, leej twg muab coj mus download rau hauv YouTube los tau na, ok. Share na, yog hais tias kuv nyob kuv vaj kuv tsev, kuv nyob kuv ib lub teb lub chaw na, kuv tsis nyob tom toj koj taug vaj taug tsev na. Ok, kuv tsis txheeb tsis ze koj na, koj yog leej twg? Kuv mus ua li cas, kuv mus tua koj niam koj txiv koj tej me tub me nyuam koj tus txiv npuag nroj lawm los cas? Koj los lom luas kuv, ua rau kuv noj sij hawm xiam sij hawm, kuv 5 vib nas this no los kuv xav nws muaj nuj nqis na, 5 vib nas this no los muaj nuj nqis os. Yuav tsum yog nyiaj li nyiaj xwb na. Na, tab sis tsheej ob peb tshooj moos koj lub twg lwg koj CF CF tsheej pawg no koj ho muab kuv block lawm, koj block tus quav dab tsi? Koj tsis yuav ib lo lus zoo zoo koj hais tuaj me. Muaj kam a phais, kuv yog ib tug neeg, yog txawm koj ua txhaum li cas los koj txawj paub thov txim na, kuv a phais tau rau koj na. Tab sis yog kuv yog ib tug neeg tsis lees cai thiab os, yog hais tias koj tsis txawj thov txim koj cia li ntsiag to li ko lawm no ces koj mag lub hnyav na, kuv tsis a phais rau ib tug tib neeg zoo li ko na, ok. Cov neeg zoo li ko txawm kuv tseg koj nyob mus los koj yuav mus ua li no rau lwm tus ntxiv na. Kuv tseg koj nyob mus los koj yuav ua li no rau lwm tus ntxiv, koj yuav ua li no rau lwm tus xiam sij hawm ntxiv, ua rau lwm tus muaj kev chim siab, xiam sij hawm khwv noj khwv haus rau koj ntxiv thiab. Ces koj yog ib tug neeg uas nyob rau hauv lub ntiaj teb no hnyav av dhau lawm na. Kuv yuav muab kev cai qhia rau koj, koj thiaj paub hais tias koj twb xuas ntiv tes no phim koj cov ntawv tuaj rau kuv xwb na. Kuv yuav ua kom koj cov ntiv tes no lwj na. Txawm kuv tsis tau duab, kuv tsis tau dab tom koj kom koj tuag no los kuv yuav ua dab kom koj cov ntiv tes no lwj mus. Koj cov ntiv tes, cov kam ntiv tes koj phim ntawv tuaj rau kuv na, kom nws lwj mus, nws txhob tau noj zaub noj mov, txhob tau tais rawg noj zaub noj mov, thov la mas koj tus kheej koj thiaj paub hais tias kam ka tham ua rau lwm tus xiam khuam lub xwm, koj thiaj hub xwm tau hais tias nws zoo li cas rau koj na. Tseg ncua, leej twg txawm coj txoj cai li no los tseg ncua, txhob mus ua li no rau lwm tus lawm. Qhov twg xom khuam ua koj mam ua, qhov twg tsis xom khuam ua koj tsis xom khuam tsis yuav luag tej khoom los yeej tsis ua cas. Nyob rau hauv lub qab ntuj khwb no kuv muaj xim lwaj txhua yam nyob rau kuv lub neej. Kuv lub neej kuv muaj xim lwaj, kuv xav muag dab tsi kuv nyiam dab tsi liab tes kuv. Kuv muaj xim lwaj, kuv yuav yuav Thaib teb, kuv yuav yuav Nplog teb, kuv yuav Fab Kis teb, yuav Amelikas teb, kuv toob kas yam khoom twg kuv yeej yuav kom tau. Khab naj nyob teb chaws Amelikas los yog kuv nyiam yam khoom no lawm, kuv nyiam cev khaub ncaws no kuv twb order kom tau los rau kuv hnav na. Khab naj kuv nyob tim no kuv yuav tau khoom teb chaws Amelikas los kuv twb txaus siab yuav lawm, kuv yeej tsis hais li cas na, ok. Na, ces ua neeg no nyob muaj khuam lub xwm zoo ib yam nkaus, peb muaj xim lwaj tau ib yam nkaus, peb nyiam li cas peb yuav li ntawd. Tab sis thaum koj order lawm koj yuav tsum yuav tiag tiag. Yog koj tsis yuav tiag tiag koj txhob lam mus CF order rau lawv, lawv lub sij hawm thaum lawv los nyob laij nws muaj nuj nqis, lawv khwv noj khwv haus, lawv yog neeg ua lag ua luam khwv noj khwv haus, 1 vib nas this xwb los yeej yog khwv nyiaj tag nrho lawm na. Ho yog hais tias koj tsis tau khwv nyiaj dua no ces lawv tuab dua ib mus khwv nyiaj xav txhob los dag lwm tus lawm xiam sij hawm li no na. Tab sis koj yog ib tug neeg 100 tiag tiag, yog ib tug neeg loib, ib tug neeg heev tiag tiag na, keej tiag tiag na, tawm koj lub ntsej muag no los kom tau. Xab npais li Nab Phai ơi, ด่าคนที่ว่าคนมาขี่ตัวขี่ตม Kuv tsis xaiv khoom kab him mas hais him mas nau lawm, tsis xaiv khoom hais mw mas nau, hais him mas nau, xim khuaib npaum dai na. An ni lawm na. Kuv kev ntuas koj hais li no lawm xwb na, kev ntuas txoj kev qhia ua phem, tab sis mas yeej qhia ua zoo thiab os. Kuv tsis tau qhia kom leej twg phem txhua tus na, tab sis koj yuav tsum paub ua neeg no nyob, yog koj tsis paub lawm luag nyob luag ib lub ib teb lub chaw yus cia li mus ua ib tug Facebook pos mus ua li no rau lwm tus. Os, koj xiam hlwb los yog ua li cas thiab, yog koj ua li cas lawm koj xav li cas lawm ha? Cov neeg uas nyob lam tau lam nyob cia li mus pawm ib tug Facebook pos es mus add luag, cia li mus sau ntawv mus CF ua rau luag xiam khuam lub xwm, nej xav li cas? Qhov no tawm khuam khib tuaj seb nej xav li cas? Ua cas nej thiaj li ua li no thiab peb cov Hmoob na? Cov Hmoob na, leej twg tau ua lawm no ces tseg ncua txhob ua lawm, ho leej twg tseem yuav ua mus ntxiv no ces puas xav sim? Sim no ces tuaj na, thiab puas xav sim hais tias paj, yog li ntawd koj tso dab puas leej? Sim tau na, ok, sim nrog kuv tau. Cov neeg zoo li no kuv kuj xav hais tias nyob mus los kuj hnyav av thiab, kuv kam kuv tso dab rau tus neeg uas nws yuav xaj khuam kos khuam vun vais rau lwm tus na yom, tsis xoo nkauj rau lwm tus, ua rau lwm tus chim siab. Tej kuv tso nws mus los lwm hnub nws yuav ua li no rau lwm tus thiab, nws tsis ua rau kuv xwb. Nws ua rau lwm tus tias, o, pom aib pog no tau tau muag khoom mas mus ua li no kom nws txhob tau muag khoom. Peb cov Hmoob mas nws zoo li no. Ib txhia Hmoob mas nws zoo li no, tab sis ib txhia kuj tsis coj li ntawd thiab. Qee tus tib neeg mas nws nyiam lub siab nkhaus, nws tsis xav zoo rau luag tej. Nws lub siab lub ntsws no nws tsis tau ua phem, nws pw tsis txog zog ib hmo kaj ntug na. Kuv pw txog zog sawv los ua cas nws muab kuv block lawm. Tab sis nag hmo mas nws xi eb khoom ntau li ntau os, nws twb khaws yuav khoom ntawm kuv ib zaug thiab nws twb me me xes tuaj rau kuv los. Tab sis tsis ua cas, tsis tau koj daim duab, tej zaum koj txaj txaj muag lawm thiab koj ntshai tuag, qhov ib tej zaum koj ntshai tuag. Tab sis kuv xav hais tias yog kuv yuav ua li no na kuv tsis ntshai tuag na, kuv hais ncaj ncaj no kuv tsis ntshai tuag, kuv tus neeg no kuv tsis tau tuag, kuv tsis ntshai tuag kiag li. Kuv tus neeg no kuv mag nkuaj na, kuv mag nkuaj kuv twb tsis ntshai a. Kuv mag nkuaj kuv ncaws lauj kaub tais diav puv tas npluaj tej vaj tej tsev tag. Lawv twb mag kuv twb mag ntes ib zaug lawm na, ok. Kuv ncaws lauj kaub tais diav puv vaj puv tsev tas npluaj kom kuv ua mov tuaj, kuv muab lauj kaub tais diav ncaws tas xwb tsis ua mov, lauj kaub mov nchuav tag li xwb. Tsis khe na. Tuag ua neeg no nyob yeej txawj tuag no, ok, yeej txawj tuag, tab sis koj yuav li cas koj thiaj tuag sai, koj yuav li cas koj thiaj tuag qeeb na. Thiab kuv hais rau hais tias yog koj yog ib tug neeg loib tiag tiag, ib tug neeg heev tiag tiag, ib tug neeg nyaum tiag tiag, phem tiag tiag na, phem kom txaus na. Yog phem li koj phem ko xwb tseem tsis tau txaus kuv li qhov no ua rau tes no na, ok. Yog koj phem tiag tiag tso koj daim duab tuaj na. Yog koj tsis tshem koj daim duab tuaj ces kuv xav hais tias kuv tso pov muab quav koj noj xwb, xav koj txhob noj mov lawm, noj quav xwb. Noj quav xwb, koj noj mov mus ua hlwb ua dab tsi na, noj quav xwb tsis zoo dua los noj quav thiab haus cua na. Na, tso koj daim duab koj thiaj yog ib tug neeg ib puas na, koj thiaj yog ib tug neeg loib, ib tug neeg keej, ib tug neeg heev, ib tug neeg haib na. Ho yog koj tsis tso koj daim duab lawm ces koj yog neeg dag xwb na, ok. Tab sis cov dag li ko los mas os, ua zoo na, ua zoo tsam lawv ntes tau na. Hnub twg lawv ntes tau no ces koj yuav paub kuv tus no xwb, kuv tsis ua li cas rau koj, tab sis koj yeej yuav paub xwb na. Muaj ib hnub twg koj sab tes no yeej yuav tsum lwj xwb na. Koj txawj phim ntawv sau tuaj rau kuv, koj lais nws nyob hauv no. Koj muaj sab tes no los noj mov na, khwv noj khwv haus na, ua cas koj tsis muab koj sab tes no mus khwv noj khwv haus kom muaj nuj nqis, ua tej yam kom tseem ceeb rau koj tus kheej? Ua cas koj yuav mus siv koj sab tes no mus phim ntawv lom luas lwm tus dab tsi? Muaj tes no yog ib qho zoo tshaj plaws, muaj hmoo koj thiaj muaj sab tes no los na. Ua cas koj yuav muab koj sab tes no mus los mus dag tib neeg? Kuv yuav muab koj sab tes no txiav mus na. Kuv muab koj sab tes no txiav mus koj thiaj paub hais tias, o, cas kuv twb txawj ntse thiab ua cas kuv yuav sau ntawv mus muab luag tej tham lais luag tej li no na. Koj yuav tsum tau paub xwb, kuv yuav pais muab koj tus Facebook no rau kiag ntawm lub vib thi uas a cas lawv ua kiag no, ok. Koj tus Facebook no, thiab kuv yuav muab koj cov lais mws txhua yam cov ntawv koj phim tuaj. Koj yuav xuas tes phim los yog koj xuas computer phim los yog li cas? Kuv yuav muab koj tus Facebook nias kiag rau ntawm lawv lub phaj ntawd, hais tias tus neeg no tus Facebook no nws yog neeg tseeb los neeg nyuaj yeej tsis paub, tab sis nws tseeb yog nws sab tes khwv noj khwv haus, tseeb yog nws sab tes khwv noj khwv haus, tseeb yog nws cov lais mws, nws cov ntiv tes, nws txawj ntse, tab sis nws muaj lub siab phem, khwv lub tswv yim los loj luas lwm tus, khwv noj kom lwm tus xiam lub sij hawm khwv noj khwv haus na. Ua ko rau kom ib lub hlis ham li 3 vas thiv mus rau 2 vas thiv nws sab tes no lwj mus, lwj li 1 xyoos 12 lub hlis, yog nws txoj sia yuav tu mam li tu. Thos las mas 1 xyoos 12 lub hlis rau nws. Yog thaum cov neeg mob lawm no ces ib lub hlis lawm ces lawv twb saib npaum li yog ib lub xyoos lawm na. Ces tsis hais ntau, 12 lub hlis rau nws xwb, kom nws thos las mas nws thiaj paub hais tias nws sab tes lwj lawm, nws thos las mas tsis tau mov noj, tsis tau tes mus hais mov noj rau li cas no na. Ces xav hais rau qhov no tias leej twg ua phem no ces tseg, txhob mus lam tau lam dag luag tej, luag tej muag khoom dab tsi los xij peem, lawv muaj xim lwaj na. Nyob peb teb chaws no na peb tseem tawv hawm hauj sam ti nkaus ntuj los mlom, tsis muaj leej twg los hais tau peb no, ok. Leej twg hais ces leej twg mag ntes tham thi li na, ok. Peb foob lawm ces lawv mag ntes li. Nyias muaj nyias xim, 18 xyoo ces mus nyias muaj nyias xim txhua yam lwaj na. Tab sis koj ua rau kuv tsis zoo siab, kuv muaj xim ua tau rau koj, ua phem tau rau koj thiab na. Tab sis kuv tus neeg no yog hais tias lawv tsis ua ntej rau kuv, kuv yeej tsis lam tau lam ua rau koj li na, ok. Kuv Kuv tus neeg no muaj het phom thiab, tab sis kuv tus neeg no muaj het phom ib, yog kam lawv thov txim rau kuv ces kuv lub siab muag na, kuv apply tau rau koj na. Tab sis yog ib tug tib neeg tsis muaj khuam lav phim xoj zoo li koj tam sim no, kuv tsis ntshai koj thiab os. Tus neeg zoo mas kuv tseem ntshai na, tus neeg phem mas kuv tsis ntshai li. Koj txawm los ua ntuj liab teb ntsuab tuaj rau kuv los kuv yeej tsis ntshai. Koj yuav txawm tuaj ib tug niam dub txig rau kuv xwb no kuv yeej tsis ntshai koj li na, ok. Koj tuaj lawm kuv muaj me nyuam kuv mas zov kuv lub vaj lub tsev lawm kuv yeej tsis ntshai koj li os. Kuv tus me nyuam kuv mas kuv pw tuaj teb tag hmo nws yeej txawj los xuas kuv. Kuv muab qhua twb pw hauv kuv lub vaj lub tsev no nws yeej txawj los xuas koj. Yog koj ntsuj plig tsis puab cev nws yeej txawj los xuas koj. Leej twg xav yug me nyuam kuv mas hais tuaj, yuav coj mus yug, tab sis koj mus xam phaj kom tau, mus xam phaj kom tau nws, es kom nws los xuas tau rau koj thiab koj yuav tsum paub nws tus kheej thiab nws yuav tsum paub koj. Tej thaum nws xav tau dab tsi los koj yuav tsum ua npau suav pom txog nws hais tias nws xav tau dab tsi. Li ntawd xwb. Leej twg xav tau, tab sis kuv muaj qhua tuaj pw hauv tsev, kuv tus me nyuam kuv mas pheej los xuas xuas lawv thiab yom, ok. Ces lawv tsis tshua tau luag tuaj nrog kuv pw hauv vaj hauv tsev. Ces hais li no xwb, leej twg xyaum dag no los ho tseg ncua txoj kev dag na. Leej twg ntsib cov neeg uas on on es ces lawv tsis muab nej rhuav, tab sis nej ntsib lawv cov neeg loib ces nej mag lub hnyav na, ok. Ib tuaj lawv muab yus khaws cia rau hauv lawv lub siab tias niag pog no nws zoo li no na, nws ua li no li no na. Lawv cia li lam ua xuas dub tom pob tw tuaj rau koj, koj mag lub hnyav na, koj tsis tau paub os. Ib pliag koj los vwm lauj vwm leg li ntawm tej, lawv ua dab tuaj rau koj, lawv tsis ua kom koj tuag, tab sis lawv ua rau koj vwm lauj vwm leg, ua rau neeg tsis tshua teem ka loo lawv yeej txawj ua na. Xab maim no nyias ntse ntse nyias, koj ntse ntse koj, kuv ntse ntse kuv na. Nyias muaj khuam, nyias khuam xam maj na, koj lam txhob mus pam maj lwm tus na, ok. Ua neeg no nyob pam maj tsis tau, no khua kheej na koj yeej tsis pom li na, ok. Li no xwb os, npaj ib chim mam sib tham dua na, ok. Kuv yuav mus thov dua khoom rau cov uas lawv yuav khoom. Nab kaw lawv nam thab pub yau lawm xua txuj nab pias. Nws cov khoom ntau heev na, nag hmo nws los CF, nag hmo kuv lub los laij kuv hais tag lawm ne. Cov kuv tsis hais no kuv ntu tua, niag qhov plees nkag lub pob ntseg lawm yom, cas tij tsis hnov na yom. Nag hmo kuv los laij kuv yeej hais los, kuv on sale khoom na, yuav tiag tiag na, CF, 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 thaum twg na. Tag kis no kuv sawv los kuv tseem yuav muab thov dua khoom rau nws xwb na, nws tseem tsis muab kuv block lawm, plees xiav tiag tiag. Tab sis tsis ua cas, kuv twb tau nws cov, nws hais phim cov ntawv no tuaj rau kuv lawm, mam nqa mus rau a cas lawv saib saib lawv ua puas tau. Yog lawv ua tau, ka las thi peb lub thib mus rau ib lub hlis kom nws sab tes no lwj, cov rau tes no poob los seb, kom nws thiaj paub, nws thiaj tawm los mus nrhiav tshuaj nws thiaj, tam no kuv cov rau tes poob tag lawm, rau tes tag pleb tag li no yuav ua cas? Kuv yuav muab nws sab tes no los txiav los hlawv, kuv tsis txiav tab sis kuv yuav muab khi li no, kuv yuav muab cov thias hlawv, cov thias kub kub no hlawv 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 kom nws sab tes ua, nws sab tes cia li txawj tawg pleb, nyob nyob cia li txawj tawg pleb, ho cia li txawj ua ib kab pleb ib kab pleb kom mob mob khaus khaus rau nws kiag li xwb na, kom kub lug kub lug vim tias kuv muab thias hlawv lawm no ces nws sab tes yeej kawg kub lug kub lug li os. Kub lug nws thiaj paub hais tias kom nws daus tsis tau mov, nws thiaj paub hais tias txoj kev ua rau lwm tus xiam khom lub xwm zoo li cas. Yog kuv na, kuv yog ib tug neeg nyiam dag ib yam li nws thiab yog ib tug neeg nyiam tub sab na, tej zaum tsis ua muaj, tej zaum tsis muaj npa ham loj rau kuv na, ok. Tab sis xam lav kuv tus no na kuv tsis nyiam dag, ib tsis nyiam dag, ob tuaj tsis nyiam tub sab. Ob qho no lawm, yog koj tus neeg no yog tsis muaj ob qho no ces kuv yuav koj thiab kuv nyiam koj tag nrho. Tab sis yog muaj ob qho no ces kuv tsis yuav koj thav thim li na, ok. Li no xwb, ok, kuv yuav pais thov dua khoom rau Hmoob tso na, ok. Leej twg cov nyiam nyiam dag thiab nyiam nyiam mus yuav khoom CF tsis them nyiaj rau lawv los kav tsij them mog. Koj txaus siab yuav koj mas yuav, tsis yog lawv npa khab yus lauj. Koj muaj xim lwj nyob rau koj lub neej na. Facebook no lawv ua rau peb sawv daws saib khoom hauv no nyob maj nyaj ne, peb txaus siab saib ne. Lawv tsis yog tias nqa riam nqa phom tuaj nyob tom koj qhov rooj npa khab koj qee kav tsij yuav no, tsis yuav mas tua pov tseg xwb no. Li no mas lawv thiaj muaj kev xaus as. Yus txaus yus siab yus pais yuav cov khoom no, kuv los muag kuv tsis tau tias ob lub no mas khoom theb no 2000 dollar na, kuv tsis tau hais li, kuv tias khoom cuav lawm khoom kov lawm, tab sis kuv khuam xam maj txog li no ces kuv yuav li no xwb na. Koj khuam xam maj mus txog lub khoom theb koj kuj mus yuav lub khoom theb tom lab no pob. Koj khuam xam maj txog li no koj kuj yuav li no xwb los kas. Tsis yuav kuj kav liam los pob, tej khoom no tsis txawj tom los kas. Ua cas koj yuav mus muab kuv order order tsheej pheev tsheej pawg kom kuv nyiaj los khuam tag rau ntawd no. Thaum kuv nyiaj txiag khuam tas rau ntawd kuv yeej xav muab koj tua pov tseg xwb ntag ho, koj puas paub? Kam nyiaj txiag khwv nyiaj nyuaj na, tos lawv muag yeeb muag tshuaj lawv sib tua qees los vim yog li no ntag lauj. Tam sim no na lub loj online no na, online li no twb sib ceg sib cav lam npawg pig pig poog poog hauv no na. Tam sim no tsis ntev tom ntej no mus ces peb yuav ua li cov neeg muag yeeb muag tshuaj sib tua tuag mog, nej puas paub? Koj dag rau kuv xiam sij hawm, kuv cov nyiaj khuam ntau rau kuv cov nqi khoom lawm, kuv tua tau koj pov tseg lawm, yuav muab hau noj los tsis yog lawm na. Nyiaj txiag ua rau kuv tua tau koj na, koj puas paub na? Kuv yuav tsum nkag siab li ntawd xwb los mas, kam nyiaj txiag no tsis yog khwv yooj yim na. Peb los nyob li no koj txaus siab yuav los peb twb xa ti nkaus tuaj rau koj. Yog kuv yuav dag na, tsib rau dua nkaus tawm dua tsib rau caum dua ib ob pua xwb kuv tsis dag na, yog kuv tus no na, ok. Yog kuv tus no kuv yuav dag na, kuv dag pes lab kaum tawm lab million phun. Kuv dag kiag kuv nplua nuj kuv pes xej thim thas this li na, kuv dag ib ob pua dollar xwb na kuv dag tau quav dab tsi na. Ib ob pua dollar xwb yuav tau dab tsi? Mus noj ib pluag mov xwb twb tas lawm na, zoo tsis zoo koj tseem hawb kuv ua qees na, yog koj dag los xwb na. Tsib rau caum dollar xwb tsis dag na, kuv tus no yog dag kuv hais tias million nyiaj seb yog tias yog xoo kuv nqa tau los yog kuv tau nplua nuj kiag thas this ho yog tuag los tuag kiag hauv lub qhov ntuj no na kuj lam thiab os. Xiam na. Peb cov no yeej txawj phem thiab txawj tub sab txawj dag thiab, tab sis peb tsis muab lub tswv yim no siv los ua na. Koj puas paub hais tias muab lub tswv yim no los siv ua noj ua haus na, nws tsis yau nas na, nws yam li txoj kev mus tsis deb na. Hais ncaj ncaj na, yog koj ua zoo na, koj ua zoo theem khab naj no twb tseem muaj neeg ua phem rau yus na. Yus ua zoo yus twb tsis tau dag leej twg ib duas nyiaj na. Ib duas xwb los kuv twb tsis koom koj na yom. Ib duas xwb los kuv twb hais tias koj xa tshaj ib duas rau kuv na. Tab sis pheej muaj cov neeg zoo mas yeej muaj ib co neeg phem los tham nplai li no na, tham nplai li no, tab sis cov neeg phem no nej leej twg pom qhov twg kav tsij muab nws tswm kom ti txha na. Tsis txhob tseg nws nyob rau hauv lub ntiaj teb no na. Yog nws phem tuaj na, nws yuav tsum phem kom ti nkaus txha, kom khoob khaj qhov nws phem os. Ho yog nws phem tsis ti txha no ces kuv phem rov qab rau nws yam li tsob pos uas nws tseem tuaj mos mos xwb na, tab sis kuv na kuv yog tsob pos tuaj chob nws kom ti nkaus txha na, ywm dig ywm mob xwb na. Nws puas paub yog kuv tsob pos tau chob nws tias ces nws ywm dig ywm mob xwb os, hais li no rau koj paub ua ntej na. Kuv tsob pos no yeej ywm dig koj, koj ywm dig ces ywm mob lawm xwb na, koj yuav paub os. Tab sis kuv muaj tus siab phem thiab, tab sis kuv tsis rho los siv loos mas les, kuv tsis rho los siv ua rau leej twg xwb na. Tab sis yog kuv xav hais tias kuv xam xoom khuam tseg koj nyob los kuv tseg koj nyob, yog koj tsis xoom khuam nyob rau hauv lub ntiaj teb no lawm, koj yog ib tug neeg ua li no, kuv tseg koj nyob mus los koj yuav mus ua li no rau lwm tus ntxiv, vim hais tias koj lub siab lub ntsws muaj khuam ib xav, koj lub siab lub ntsws muaj kev pom luag tau muag khoom ces tsis zoo siab rau koj, ua rau koj nyob tsis tswm, koj tsis ua phem rau luag ces koj yuav pw tsis tsaug zog na. Ces kuv yuav tsum tau ua, kuv yuav tsum muab kuv cov pos los chob kom tau rau koj thiab, koj thiaj paub tias cov pos chob koj los koj ywm dig ywm tob nws zoo li cas rau koj. Koj zoo nyob los koj zoo khaus koj thiaj yuav paub thiab na, ok. Tau lawm, 我知道跟你跟師傅講啊，我想要做一個東西，那個好像人啊，做給人不爽這樣啊。Ok, kuv tseem nrog xib fwb lawv sib tham, yog nrog xib fwb lawv sib tham, kam hais tias kuv tsis tau nws dua, kuv tsis tau nws lub hnub nyoog, es kuv tau nws cov ntaub ntawv xwb, tab sis nws phim lais mus tuaj es nws zoo li cas, peb ho puas muaj qhov mus tau li cas ua li cas rau nws ntxiv thiab yom, seb nws puas muaj phom ka thoob li cas rau nws thiab na. Mus xwb xam tso na, ok, mus xwb xam kom zoo zoo na, ok. Koj yuav ua rau leej twg yuav tsum xwb xam kom zoo zoo. Cov neeg no leej twg pom nyob qhov twg tsis txhob tseg nws nyob na, ib tub sab, ob tuaj neeg dag, ua rau lwm tus tham nplai lwm tus li cai cai, ua rau lwm tus tsis kaj siab, ua rau lwm tus tsis zoo siab, nej txhob tseg nws nyob na, xa kom nws ti txha nkaus na, ok. Xa kom nws ti txha nws thiaj paub hais tias, nws thiaj li paub na, yog tsis ua li ntawd nws tsis paub na, ok. Ces li no xwb kuv yuav pais hauj lwm lawm yom, ok. Kuv yuav nrog lawv tham me ntsis thiab kuv yuav pais thov dom khoom rau nej na, ok. Nej cov sister nag hmo yuav khoom na, kuv thov dom rau nej lawm, kuv muab thaij duab rau nej tas, kuv mam xa PayPal nej, nej mam xa nyiaj rau kuv na, ok. Ho yog tias tsis thov thaij duab nej txhob mam xa nyiaj na, tso nej kav tsij muab kuv block li tus pog ple xiav no thiab os. Nag hmo nej cov ple nkag pob ntseg tas tsis hnov kuv hais lus puas yog? Nag hmo kuv nyob live kuv twb hais tag lawm ne. Peb cov no ple xiav ib yam nkaus na, peb Peb cov no na mag qau ces peb tej txiv yeej muab qau tswm peb tej pob tais qhov twg los nkag tas li na. Es twb laus tas li no los nej tseem los sib dag hauv live thiab los ua si thiab yom. Noj quav lawm xwb no cas ua neeg los nyob na. Txhob los sib sib dag lawm, Hmoob mas cas yog zoo li no xwb los. Li no xwb os, npais nej na, ok.